kendore iki lho wedine. Goblok. Tapi bisa digogol kan mas, pakai UV apa itu? Bisa. Masuk tambang ya. Muatannya orang pribumi. Orang pribumi. Siapa berani kita gitu? Barat ya? Iya. Setengah berapa? Ini jam 10 kalau WIB. Kalau WIB-nya jam 11. Vitanya? Ya, vitanya. Jam. Berapa menit kok? 5 menit. Berapa? 5. Mau ngulangnya sudah kan? Udah. Ya, aduh, jalan aja. Buat ini kan? Salah tadi gerbang turun. Kalau di tambang ya kerjanya kayak gini kan, baru atapnya kebuka gitu, wah tanah semua sepatu. Tapi kalau hujan kerja ini yang alat berat geliting ratain jalan ya. Iyalah. Ya tugasnya.
terus